بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Жакъа нилъер тема буго, Аллагьас хъван батанани, макьидаса рорчӀараб мехалъ гьаризе кколел адабазул. Цо-цояца абула, гьебгощинаб жо, гьелда гӀамал кинин гьабулебин абун. ТӀоцебесеб иргалда нехеда хьазе ккола нехеца цӀалулевлъи, нехеца бажарараб жоялда гӀамал гьабизе, бажаричӀелда БетӀергьан Аллагь, нижеца бажарараб жо гьабуна, тӀаса лъугьаха, БетӀергьан Аллагьин абун, гьединан гьаризе букӀине. КӀиабилеб иргалда нехерго загӀиплъиги нехеда хьазе букӀине цере рукӀараз дандеккун, гьединго нехер чӀухӀи, гӀамал кӀодолъиги нехеца тӀасайинабизе букӀине. Нижеда цеве цо абизе лъугьараб гӀадин абичӀого букӀин, нижеца гъосие ханасул мисал бачараб мехалъ, гъов лъугьана жив вугила ханин абун гъодинан гаргадизе. Гъодинан гаргадичӀого рукӀине, нехерго загӀиплъи нехеда хьазе букӀин. Гьаб ккола Маракъил ГӀубудият абулеб тӀехь, ал-Имамул Гъазалиясул Бидаятул Гьидаят абулеб тӀехьалда тӀад гьабураб шархӀ ккола, нехеца цере арал видеобазда бицун букӀананиги. Гьаниб 48-абилеб страницалда хъвалеб буго гьадинан: فصل في آداب الاستيقاظ من النوم وآداب اللبس. Гьаб бугила раздел, макьидаса ворчӀараб мехалъ гьарулел адабазулги, гьединго ретӀа-ретӀиналъулги бицунел адабазулги раздел, бутӀа бугила. هذه الترجمة ساقطة في بعض النسخ. Гьаб макьидаса ворчӀиялъул бицунел адабазул магӀна гьаб тӀехьалъул, гьаб батӀи-батӀи куцалда кьаб мукъилъ гьаб тӀехь. Гьаб тӀехьалъул цо-цо нусхабаздаса тӀаса ккезабун бугила, рехсон гьечӀила гъоба, хъван гьечӀила. فإذا استيقظت أي أردت الاستيقاظ من النوم لتحصيل الفضيلة العظمى. Цингила мун макьидаса ворчӀараб мехалъ, ай, дуе макьидаса ворчӀизе бокьараб мехалъ, дуца хӀасул гьабизе букӀине, дуца тӀалаб гьабизе букӀине, тӀадегӀанаб хиралъи дуца тӀалаб гьабизе букӀине. فاجتهد في طلب أن تستيقظ قبل طلوع الفجر. Цинги дуца цӀакъ бахъейин хъвалеб буго ал-Имамул Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, ай, дуца тӀалаб гьабиялъул цӀакъ бахъейин хъвалеб буго МухӀаммад Нурияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьеб рагӀиялъе баян кьолаго. Дуца цӀакъ бахъейила тӀалаб гьабиялъулъ, мун ворчӀизе рогьел баккилалда цебе, мун ворчӀизе дуца цӀакъ бахъейила. Щибизе гъоб? لتصلي أول الوقت. Дуца гъоб рогьалил как гӀужил авалалдаго базе букӀине, рогьел уже кунчӀи баккараб мехалъ бачӀого, гӀужил авалалдаго сардилъго гъоб ккезе букӀине, ккезабизе букӀине. Щай гъоб? لأن التغليس أولى من التنوير. Гъоб сардилъ гӀибадат гьаби ккезабизе рекъараб букӀиналъе гӀолойила гъоб кунчӀи канлъи кьураб мехалъ, гъобе гӀибадат ккезабиялдасаги, сардилъ гӀибадат ккезабизе рекъараб букӀиналъе гӀоло, дуца жиндир авалалда, авалил гӀужихъ как базе букӀине, рогьалил как. لأن الإنسان إذا شرع في الصلاة من أول الوقت. Щайгурелъул инсан жив лъугьараб мехалъ, жиндир авалияб гӀужихъ, фаризаяб как базе жив лъугьараб мехалъ, وفي ذلك الوقت ظلمة كانت ملائكة الليل حاضرة. Ва авалияб гӀужихъи цинги бецӀлъи бугонани, рогьалил какил гӀужил авалда нехеда лъала бецӀлъи букӀунеблъи жеги. Гьединан гьеб гӀужихъ, гьеб какил гӀужихъ авалалда бецӀлъиги бугонани, ва сардилъ рукӀунел рачӀунел малаикзаби аскӀор рачӀунел гьеб мехалъ, аскӀор рачӀун рукӀунел. ثم إذا امتدت الصلاة بسبب ترتيل القراءة حتى ظهر الضوء. Цингила гъоб как, рогьалил как хажиб цӀан ккараб мехалъ, халалъун ккараб мехалъ, гъоб алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб Къуръаналъул сурабазе тартил гьаби сабаблъун, ай, къалеб жо къан, цӀалеб жо цӀан, гъодинан берцинго цӀали сабаблъун, как халалъун ккананани, гъоб кунчӀи рогьел баккизегӀан, كانت ملائكة النهار حاضرة أيضا, цинги гъол къаде рачӀунел малаикзабиги аскӀор рачӀунел гьеб мехалъ. Гъодинан алхӀамалда хадуб цӀалулеб сура цӀан ккеялдалъун как халалъанани, къаде рачӀунел малаикзабиги рачӀунела гъодинан рогьалил как жиб цӀан кканани. وهم يشهدون صلاته, гъол къаде рачӀунел малаикзабиги гӀахьаллъулела гъосул какилъ. وأيضا الإنسان إذا شرع في صلاة الصبح من أول هذا الوقت وامتدت القراءة ففي أثناء هذا الوقت ينقلب العالم من الظلمة إلى الضوء. Гьединго инсан жив рогьалил как базе лъугьараб мехалъ, жиндир авалияб гӀужда, цинги гъосул къираат, алхӀамалда хадуб цӀалулеб сураги цӀан кканани, къалеб жо къан, цинги цӀалеб жо цӀан, цинги гьеб гӀужил бакьулъ, гьеб гӀужил заманалда жаниб гӀалам жиб лъугьунила бецӀлъиялдаса кунчӀиялде, гвангъиялде жиб лъугьун. Ай, рогьалил гӀужалъ лъугьараб мехалъ уже кунчӀи рехун букӀун, гьеб кунчӀиялде гӀадамал лъугьунел, гӀалам лъугьунел. فالظلمة مناسبة للموت والعدم. Цинги гъоб бецӀлъила, гъолъ рекъон гьабулела инсан хоялдеги, инсан хун тӀагӀиналдеги. والضوء مناسب للحياة والوجود. Гъоб кунчӀиялъ къватӀиб кьолеб кунчӀиялъ жинца рекъенлъи гьабулел инсанасул чӀаголъиялдеги, гьединго инсанасул ватиялдеги гъолъ рекъенлъи гьабулел. فالإنسان لما قام من منامه فكأنه انتقل من الموت إلى الحياة. Цинги инсанила жив жиндир макьидаса вахъараб мехалъ, гьев вугев гӀадин вукӀунила жив хвезеги хун чӀаголъиялде вачӀарав гӀадинан. Хвеялдаса жив чӀаголъиялде арав гӀадин вукӀунилаго. ومن العدم إلى الوجود. Гьединго инсан жив вукӀуна жив макьидаса вачӀараб мехалъ, вахъараб мехалъ, жив гьечӀелъиялдасан ватиялде жив вачӀарав гӀадинан, вуголъиялде вачӀарав гӀадинан. ومن السكون إلى الحركة. Гьединго инсан жив вукӀуна жив макьидаса вахъараб мехалъ, щун вукӀиялдасан вагъа-вашараялде жив вачӀарав чиясда релълъун. وهذه الحالة العجيبة تشهد العقول بأنه لا يقدر على هذا التقليب إلا الخالق بالحكمة. Гьаб нилъеца бицараб гӀажаибаб хӀалалъ, ай нилъеца абуна, дов инсан жив макьидаса вачӀараб мехалъ, хвеялдаса чӀаголъиялде арав гӀадин вугин абун, гьелда хадуб нилъеца бицараб жо. Гьеб гӀажаибаб хӀалалъ инсанасул гӀакълу гьелъ нугӀлъун чӀезабулила, хӀакълъунго гьагъадинан соризавиялде инсан хӀалкӀоларев вукӀиналде, тӀадегӀанав гьеб кинабниги жинца жо бижарав Аллагьасда гурони хӀикматаб куцалда. Аллагьасда гурони кӀоларевлъи гъодинан инсан соризавизе. فحينئذ يستنير العقل بنور هذه المعرفة ويتخلص من مرض قلبه. Цинги гъодинан инсанасда лъараб мехалъ, инсанасул гӀакълу нугӀлъун чӀезабураб мехалъ гъодинаб хӀалалъул жинца пикру гьабун, гьеб мехалъ инсанасул гӀакълуялда нур балила гьагъаб лъаялъул нуралдалъун. Инсан Аллагьасда гурони гъодинан соризавизе кӀоларев вукӀин лъаялъул нуралдалъун инсанасул гӀакълуялда нур балила. Цинги инсан жив жиндир рекӀел унтиялдасаги жив хвасарлъулила. فإن أكثر الخلق وقعوا في أمراض القلوب وهي حب الدنيا والحرص والحسد والتفاخر. Щайгурелъул гӀемерисеб халкъ жал ккарал ругела рекӀел унтабазде жанире. Гьеб рекӀел унтаби ккола дуниял бокьи, дуниялалдехун хьул, хъантӀи букӀин инсанасул, хӀасадаби, цоцаздехун ракӀчӀурухьи, гьединго чӀухӀиги. والأنبياء كالأطباء الحاذقين, ва аварагзабиги, гӀалайгьимуссалам, жал тохтурзаби гӀадинал чагӀи ругела лебалал. حملوا أممهم على الشروع في الطاعة والعبودية من أول وقت القيام من النوم. Дол аварагзабаца жодор умматал рачанила, жал лъугьине умматал Аллагьасе гӀибадат гьабизеги тӀагӀат гьабизеги макьидаса рорчӀараб гӀужалдасан байбихьун. Гьедин рачанила аварагзабаца жодор умматал, гӀалайгьимуссалам. لأنه مما ينفع في إزالة هذا المرض. Щай гъов радеса вахъарас вахъараб гӀибадат гьабиялде аварагзабаца жодор умматал рачарал, щайгурелъул доб кьижаралдаса рахъараб гӀуж букӀиналъ гӀоло гъоб унти тӀасайинабиялъе пайда гьабулеб жолъун, дол рекӀел унтаби тӀасайинабиялъе. هكذا قال الشربيني, гьединан абунила. وليكن أول ما يجري على قلبك ولسانك ذكر الله تعالى. Хадусан хъвалеб буго ал-Имамул Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, тӀоцебесеб дур рекӀелъ мун макьидаса ворчӀараб мехалъ, бихьунеб жо букӀа абейила, гьединго дур мацӀалдаги бихьунеб жо букӀайин абейила Аллагь рехсе. Мун макьидаса ворчӀараб хӀалдан дуца Аллагь рехсейила. لخبر البخاري, Бухарияс бицараб хӀадис букӀиналъ гӀоло, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, шайтӀаналъ нужер цоясул бетӀералъул тӀогьруцӀ абула гьолде, гьаниб букӀунеб образал рижунареб бакӀалха гургинаб. Гьеле бакӀалда бетӀералъул шайтӀаналъ гарацӀ балила. إذا هو نام, жив кьижараб мехалъ, инсан кьижун вугеб мехалъ, тӀогьруцӀалда шайтӀаналъ инсанасул гарацӀ балила, ثلاث عقد, лъабго гарацӀ балиялъ. يضرب على كل عقدة. Щибаб цинги гарацӀалдаги гъоб лъабго гарацӀалъул шайтӀаналъ кьабулела. مكانك عليك ليل طويل فارقد. Мун вугеб бакӀалда мун чӀайин абулела шайтӀаналъ, жиб-жибалда гарацӀги бан бетӀералда, жиб-жибалда кьабулаго, мун вугеб бакӀалда мун чӀа, сордо халатаб буго, мун вегун вукӀайин абун. فإن استيقظ ذاكرا لله تعالى انحلت عقدة. Цинги гъов инсан жив ворчӀараб мехалъ макьидаса Аллагь рехсолаго, гъов лъабабго гарацӀалъул цо гарацӀ бичунунила. فإن توضأ انحلت عقدة. Гьанже гъос каки чурараб мехалъ, каки чуранани, гъоб кӀиабилеб гарацӀги бичунунила. فإن صلى انحلت عقده كلها. Гъодинан каки чурун как бараб мехалъ, гъоб киналго гъоб шайтӀаналъ рарал лъабаб гарацӀ бичунунила. فأصبح نشيطا طيب النفس, цинги инсан жив лъугьуна, гъодинан жинца абунани, жив тирха кӀочи бугевлъун, цинги нафс лъикӀаблъун, гъодинан рогьалил гӀужалъ гъоб лъугьунила. وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. Гъодинан гьабичӀонани, шайтӀаналъ бокьараг гьабун вегун чӀананани, гъов рогьалил гӀужалъе лъугьунила, жиндир нафс чурукавлъун, кӀвахӀалавлъун. دعاء الاستيقاظ من النوم, гьанже макьидаса ворчӀараб мехалъ гьабулеб дугӀаялъул бицунеб буго ал-Имамул Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. فقل عند ذلك أي الاستيقاظ من النوم. Цинги дуца абейила мун макьидаса ворчӀиялда аскӀоб: الحمد لله الذي أحيانا أي أيقظنا بعد ما أماتنا أي أنامنا. Гьедин Аллагьасе рецц буго, ниж чӀаго арурал, ай ниж рорчӀизарурал, жинца хвезарун хадусан, ай ниж кьижизарун хадусан, Аллагьас ниж рорчӀизарурав гьедин Аллагьасе рецц буго. وإليه النشور، أي من القبور للجزاء. Аллагьасдеги руго ниж хун хадусан хабалъа тӀаде рахъинарелиги жаза абизе данде лъикӀаб гӀамалалъе, лъикӀаб жаза абизе, квешаб гӀамал данде гӀакъуба абизе. روى هذا التحميد البخاري عن حذيفة وأبي ذر. Гьагъаб нилъеца бицараб «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور» абураб гьеб Аллагьасе реццаби, гьеб Бухари имамас бицанила ХӀузайфат абулев асхӀабасдасанги, Абу Дар абулев асхӀабасдасанги, رضي الله عنهما. أصبحنا أي دخلنا في الصباح مملوكين لله، وأصبح أي صار الملك لله والعظمة أي الكبرياء. Ниж рогьалил гӀужалъуре лъугьана, Аллагьас нижер тӀад бетӀергьанлъи гьабулеллъун, Аллагь нижер бетӀергьанлъун. Гьединго бетӀергьанлъиги ханлъиги лъугьана, гьединго кӀодоги чӀухӀиги, والسلطان لله, ханлъиги Аллагьасе лъугьана. والعزة والقدرة لله رب العالمين, гьединго тӀадегӀанлъи, кӀодолъиги, кинабниги жоялде хӀалкӀвейги БетӀергьан Аллагьасе бугила. Кинабго гӀалам жинца хьихьулев. أصبحنا على فطرة الإسلام بكسر الفاء أي دين الحق. Ниж рогьалил гӀужалъуре лъугьана бацӀцӀадаб хӀакъаб диналда, وعلى كلمة الإخلاص, ракӀбацӀцӀалъиялъул рагӀи абиялдаги ниж рогьалил гӀужалъуре лъугьана, وهي كلمة الشهادة, гьеб бугила ракӀбацӀцӀалъиялъул калима рагӀи бугила, шагьадат битӀиялъул рагӀи, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Гьединго ниж рогьалил гӀужалъ лъугьана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам диналда. وعلى ملة أبينا إبراهيم, гьединго Ибрагьим аварагасул миллат, гьелдаги ниж лъугьана рогьалил гӀужалъ. حنيفا أي مائلا إلى الدين المستقيم. Ибрагьим аварагги жив гьетӀун мекъияб диналдаса битӀараб диналде. مسلما, мусулманавги вугеб хӀалалъ, وما كان من المشركين, гьев Ибрагьим авараг мушрикуназасан вукӀинчӀила. روى هذا الذكر والأخير, гьаб ахирисеб зикру бицанила الإمام أحمد, имам АхӀмадица, нилъеца ахирисеб рехсараб зикру имам АхӀмадица бицанила. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت. Я БетӀергьан Аллагь, дудалъун ниж рогьалил гӀужалъуре лъугьана, гьединго дудалъун къасе гӀужалъуреги ниж лъугьана, гьединго дудалъун ниж чӀаголъизеги чӀаголъула, وبك نموت, дудалъун ниж хвезеги хола, وإليك النشور, хун хадуб тӀаде рахъинариги дуде буго. اللهم إنا نسألك أن تبعثنا أي توجهنا في هذا اليوم إلى كل خير. БетӀергьан Аллагь, нижеца дуде гьарула, дуца ниж руссинарейин абун гьаб къоялда жанир кинабниги лъикӀлъи гьабиялде руссинаре. ونعوذ بك أن نجترح أي نكتسب فيه أي هذا اليوم سوءا أي ذنبا. БетӀергьан Аллагь, гьединго нижеца дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, нижеца гьаб къоялъулъ гьабиялдаса нижеца гьабизе квешлъи, ай мунагь гьабиялдаса цӀуниги тӀалаб гьабула. أو نجره إلى مسلم أو يجره أحد إلينا. Нижеца гьединго, яги БетӀергьан Аллагь, дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула, нижеца гьеб квешлъи тӀаде цӀазе бусурманчияс, бусурманчияс квешлъи гьабиялдаса цӀунула. Яги цониги чияс нижер тӀаде гьеб квешлъи цӀаялдаса нижеца цӀуни тӀалаб гьабула, БетӀергьан Аллагь. نسألك الخير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه. БетӀергьан Аллагь, нижеца дуде гьарула гьаб къоялъул лъикӀлъи кьейин абун, гьединго гьениб жаниб бугеб лъикӀлъиги кьейин абун, гьединго гьаб къоялъул квешлъиялдасаги нижеца дудасан цӀуни тӀалаб гьабула, гьединго гьаб къоялъ жаниб бугеб квешлъиялдасаги цӀуни тӀалаб гьабула. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасан бицанила, радияллагьу гӀангьу, гьес абунила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунин абун: «إذا استيقظ أحدكم فليقل». Нужер цояв макьидаса ворчӀараб мехалъ жинца абейин абейила: «الحمد لله الذي رد علي روحي». Гьединав Аллагьасе рецц буго, жинца диде тӀаде дир рухӀ тӀаде буссинабурав, «وعافاني في جسدي», дир черхги сах гьабурав, «وأذن لي بذكره», Аллагь рехсезе дие изнуги кьурав, гьединан дугӀа абейила. وعن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасан цоги бицанила, гьес абунила, аварагас абунин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ما من رجل ينتبه من نومه فيقول», цониги чи гьечӀила жив жиндир макьудаса ворчӀулев, цинги жинцаги абулев: «الحمد لله الذي خلق النوم واليقظة». Гьединав Аллагьасе рецц буго жинца кьижиги, гьединго макьидаса ворчӀиги бижарав. «الحمد لله الذي بعثني سالما سويا». Гьедин Аллагьасе вуго жив тӀаде вахъинавурав, сах-саламатго витӀун. «أشهد أن الله يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير». Дица нугӀлъи гьабула хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас хварал чӀаго гьарулин абун, гьев Аллагьги кинабниги жоялда хӀалкӀолев вугин абун. «إلا قال الله تعالى: صدق عبدي». Гьеб дугӀа абичӀила чияс, макьидаса ворчӀун хадув Аллагьас абун гурони, дир лагъас битӀараб бицанин абун. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا استيقظ من الليل قال. ГӀайшат абулей, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул чӀужуялъ абунила, жинда Аллагь разилъаяй, хӀакълъунго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама жив вукӀанин абун макьидаса ворчӀараб мехалъ жинца абулев: «لا إله إلا أنت», жиндие гӀибадат гьабизе щибниги жо батараб гьечӀо, ТӀадегӀанав Аллагь, мун гуронани. «سبحانك اللهم أستغفرك لذنبي», мун вацӀцӀадав вуго, БетӀергьан Аллагь, кинабниги мекъияб дуе сипат гьарулел чагӀаз гьабулеб сипатаздаса, БетӀергьан Аллагь, дица дудасан дир мунагьал чури тӀалаб гьабула. «وأسألك رحمتك», дица дуде гьарула дур гурхӀел. «اللهم زدني علما ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني». БетӀергьан Аллагь, дуца дун гӀелмуялъул рахъалъан цӀикӀкӀинаве, дуца дир ракӀги къосине тоге, дуца дун тӀовитӀун хадусан. «وهب لي من لدنك رحمة», дуда аскӀосан рахӀмат дуца дие кье, БетӀергьан Аллагь, «إنك أنت الوهاب», мун вуго кинабниги нигӀматал жинца кьолев. كذا ذكره النووي في أذكاره, гьединан рехсанила нилъеца рехсарал дугӀаби Нававияс жиндирго Азкар абулеб тӀехьалда жаниб, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца цӀалараб жоялде бажарараб куцалда гӀамал гьабизе, Аллагьас нилъее бигьаги гьабеги. والحمد لله رب العالمين.